Elevated. Ayaw mo balik ha. Yan mo. Pasensya na mga idol ha, wala-wala itong signal ha. Okay, Prop Inversit! Prop Inversit, Dibuya na! Hey! Kimboy Pineda! Bornong Pangosong, Bunsokoy Planas! Hala ka! Wow! Woo! Hala ka! Grabe! Kimboy Pineda! Bunsokoy Planas, Pineda! Borok po nung usong re-revisit na kundi mata. Amuya Perkon. Hala ka. Ito. Kimboy Pineda, Bornong Pangosong, Bunsokoy Planas. Bunsokoy Planas. Rai Elevated, Makundi mata na, Rai Elevated. Propin versus mani. Woo! Kimboy Pineda, Bornong Pangosong, Bunsokoy Planas, Makundi mata, Rai Elevated. Dodong Badigan. Woo! Inside! Woo! Grabe! Woo! Pagpagaray! Kimboy Pineda! Goy! Kimboy Pineda, Bornong Pangosong, Bunsokoy Planas, Makundi mata. Nasaan na si Rai Elevated? Hala ka, tora! Woo! Grabe bakbakan na ito na, Max. Hala! Hala ka! Woo! Grabe! Woo! Hala ka! Okay, Elevated! Di mana? Ay, ikaw dong! Clark, kulisa na! Ako, si Rai, anong nangyari? Allah! Allah! Kimboy pa rin. Hala! Bornox! Makong na! Bornong Makong! Bunsokoy! Mga apat na Bunsokoy! Lubog! Woo! Clark, ikalima na! Hala ka! Lubog mga idol! Woo! Pasensya na mga idol, nagwala-wala itong signal mga idol. Labot ka nun eh. Kimboy Bornong, Makong, Bunsokoy oh.
Pasensya na gid mga idol, wala-walang signal, kusog ang angin. Muna Kimboy, Bornok, Makong, Butsukoy. Si Clark dayon si Ray Ray. Woo! Alaka. Alaka Butsukoy planan. Nakadolas Bornok ni Kimboy. Nakadolas Bornok ni Kimboy. Nakadolas Makong ni Bornok. Ala! Woo! Allah ka! Pasensya na mga idol, wala-wala oh. Makong Diaba, oh, Bornok, oh. Kimboy, Bornok, Makong, Butsukoy, Clark. Ray, ikaw nang si Ray, betik. Ikaw nang si Ray. Ayun na. Allah. Allah ka. Kimboy pa rin oh, Bornok. Makong nasa likuran ni Bornok. Butsukoy Planasan, Clark Golisa. Allah ka, Dulda. Woo! Allah ka. Wara. Uldas Clark Bigman Butsukoy. Woo! Allah ka. Makoy. Kapit makuha si Juan. Marami bakbakan eh. Allah, dool na sa Bornok ni Kimboy. Dool na. Allah ka. Isunod na ni Bornok si Kimboy. Allah ka. Isunod na ni Bornok si Kimboy. Allah. Grabe. Wow. Lupa Kimboy. Butsukoy Planas. Nasa pangapat. Nawala na si Rere. Kapito na si Rere. Kapito na Rere Betit. Ikapito na si Rere Betit no. Kimboy, Bornok, Makong. Allah. Butsukoy Clark. Allah ka. Malapit na. Malapit na, malapit din. Allah. Allah. Allah ka. Allah si Makong na ikadua. Si Makong na ikadua. Ikatulo na si Bornok Pangusong. Lupa Bornok. Wow. Woo. Allah. Doon. Wow. Ikadua na si Makong. Bornok na sa pangatlo na. Allah ka. Butsukoy Planas na sa pangapat. Clark Golisa. Kimboy pa rin. Nasa likuran na. Si Makong di batang Kimboy. Ala. Hala. Dikit na. Woo. Allah ka. Allah. Allah.
na si Makong ni Borno ani Kimboy Pinida. Ala ka nagsunod na si Makong. Kimboy Makong, Bornok, Botsokoy, ang Clark Walisa. Si Ray Ray na iwan na. Pangpito na si Ray Ray, 20 no. Ala to na si Makong. Humahabol. Woo! Grabe. Narawa. Persin pa lang din sa province. Persin pa lang din sa province. Hala! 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 Woo! Hala! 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 Why? Hala ka! Grabe bar-to-bar Makong kung si Kimboy Pinida. Woo! Hala ka! Hala! Wala, dikit! Dikit! Grabe! Si Ray Ray ka! Unom na Ray Ray betit! Ikaw unom na Ray Ray! Dala! Doon na si Makong! Makong! Doon na! Hala! Hala ka! Di overtake si Makong di Madaig pa! Nanguna na Makong! Hala! Hala ka! Hala ka! Nanguna na si Makong di Mata! Pangalawa na Bornok! Hala! Botsokoy Planas! Nasa pangatlo na! Hala! Hala! Wow! Grabe! Woo! Grabe! Pangalawa na Botsokoy Planas! Hala ka! Woo! Grabe! Bakbakan na ito na Max! Woo! Grabe! Makong di Mata na naguna! Pangalawa na Botsokoy Planas! Bornok Mangusong nasa pangatlo na! Kimboy Pinida nasa pangapat na Clark Walisa na panglima na. Ray Ray Betit nasa panganim. Hala ka, ilang laps lang kaya. Grabe magbakanay. Hala ka. Hala. Si Botsokoy na humahabol kay Makong di Mata. Makong di Mata nakasunod kay Mako naguna. Nakasunod si Botsokoy Planas, Makong, Botsokoy, Bornok, and Kimboy Pinida. Hala, kanapod. Wow! Hala, Makong. Hala ka! Woo! Hala, hala ka! Woo! Karabing bakbakan ito na Max. Hala ka! Bakbakan na Makong, Botsokoy, Bornok. Nakiko yung si Clark. Hala, dikit na, nidikit na Botsokoy. Nidikit na Botsokoy. Hala, bar-to-bar Makong di Mata Botsokoy. Hala, naguna na. Wow, grabe naguna na Botsokoy Planas. Naguna na Botsokoy Planas. Makong di Mata na sa pangalawa na. Pangatlo na si Bornok Mangusong. Hala ka, grabe nga labanan kini. Hala. Woo! Hala ka. Grabing bakbakan na Botsokoy Planas na. Botsokoy Planas na Makong di Mata. Bornok Mangusong Kimboy Pinida. Grabing bakbakan na. Hala, layo na ni Botsokoy Planas. Layo na ni Botsokoy Planas. Layo na. Hala. Layo na ni Botsokoy Planas. Naninood na Botsokoy. Hala. Pangalawa pa rin Makong di Mata. Bornok Mangusong na sa pangatlo. Pangapat pa rin Kimboy Pinida. Panglima Clark Walisa. Kuha na. Medyo lumayo na si Botsokoy Planas. Botsokoy Planas followed by Makong di Mata. Makong di Mata nakasunod si Bornok Mangusong. Wow! Hala. Ano kaya ang resulta? Ayun na. Nagunguna pa rin si Botsokoy Planas. Grabe nga labanan kanino. Nagpanglingi si Botsokoy Planas. Makong di Mata na sa pangalawa na. Sa pangatlo si Bornok Mangusong. Yara, naguna na. Grabe nga labanan kini. Woo! Hala. Ilang laps pa kaya?
Grabe magandang laban kini sa Pro Open Proceed. Dire sa Evil Zamboanga, Sibugay. Nangunguna pa rin si Butsukoy Planas. Butsukoy Planas followed by Makong Dimata. Makong Dimata nakasunod si Bornok Pangosong. Bornok Pangosong. Pangapat si Kimboy Pinida, panglima Clark Bolisa. Nasaan kaya si Tyra Betit? Nasa panganim na. Alaka Butsukoy Planas nangunguna, Makong Dimata pangalawa. Pangatlo pa rin Bornok Pangosong, pangapat Kimboy Pinida, panglima Clark Bolisa. Lumalaban, humahabol pa rin si Makong Dimata kay Butsukoy Planas. Gapanglingi si Butsukoy Planas kay Makong Dimata. Medyo layo na ni Bornok kay Makong Dimata. Nagbarto-barti sila kaganina. Alaka, naglagyo na si Butsukoy Planas pa rin. Medyo layo na si Butsukoy. Nangunguna pa rin Makong Dimata, nasa pangalawa. Pangatlo na Bornok Pangosong, medyo layo na rin. Woo! Rebeted, panganim pa rin. Asa na kaya, ilang lap kaya. Buwana, gapanglingi na Butsukoy Planas for the second place. Wow! Congrats Butsukoy Planas. Makong Dimata nasa pangalawa. Bornok Pangosong nasa pangatlo. Kimboy Pinida pangapat. Clark Bolisa nasa panglima. Panganim na si Rairay Baetik. Woo! Grabe nga labanan. Thank you.